Ka Damchhung Chauh Jhope fanfiction Zingkar khovot vur noya chuan damdo in lampanin ka kalbak bawa zana tuitaka ka mudlauna reido wangin ka chaurui mai ma se thlithovot vurin minron chem chuang ka hardo songson ka sia kongsira chuan pitar pakhathian lukhumalo zwara engber nge ka leang o tia ka enthuak thuak lai chuan mi pakhathian he Jhope zingkar kara hetai ngei ti minron tia le hoivatin chibai ti nang ka kun ngal Mr. Park nangini mo hey damdo ina emi tlo ko tuma kanding khomang lo kani hi kati chuan Miss Kim mo engia anto kalausia danin adin huna chabak lawantia inin enkol dam zawang mo achong du dan kher kher chu ka nge khop mai theitop chu kan chua lom abak chu pathian thu thu ni kalauti zata ni e pathianin damtir mal te se nui sun sun chung chuang akal son ngala kawan ngei re utak kan boss su ni lause kan nek du hialang lukhum zinga kamit laber asen chula in damdo in lam ka pan na na a room kong ka zona chuan dingin thokal haka akianga hlim tak angalan ka du wangin nui sanga kong ka hong chung chuan good morning hey thil kalau ken cheya I ka soi zong man lau ka thil mu chuan min chong lu tuka kanui lai po ka top chat nakina alat la kol vek don thawa doctorin tuna launor kol savik hian karel runa lu tuktura ziade wangatia engma po ka soi ma chuan ron tivata soi mai tu shilawa ama en ringin alam chu ka pan naya ma semo hobi tipo hyang karel runa thawasin cha en sum za chuan ron tia kawan laina tak em me chetan an sampoi mo zia ka sia ani pheiso asama sein amoi em ema ka ui takzet school kan kalain zete to ten kan samman me lui saklai te ka she chuak rum ruma in tluk phalo ma se an dan tu ka she thiam ve de win ka sia o kan sar nun rong lu tukhi chu kawan ho tak em ama chu ko in emi in me lu tukania hey thil pe kalau ken sia in me viawang ka tia ka be khai chu ka pengal ahong ro ro ka mitui parot pur chung hian ahlim ti sha takin aron nui se ya kalomi ho hobi ingtinge sha zoka anui sunsuna avan mel chatak voile khata anui lai chu top thutin aron chebrita fe fe ya kangai ti chalau takzet emi nai nei mi tingi a ai engma na law hetyang din huna ko om chung po a min hmangai hi kalom lu tuk ma se he na hi ka hne theilawang itan nupui chatak niya fa pek che po kadu ma se tuna chuan be sei the ka om to lo a opo achial ruana cha in sum le ti ka she the chutiang ngai twa su I chhale don doctor ten an thei to pan chwa lom idam le em emang amin ming chaw tak chu ka en renga hobi thi ka du lo min thi tir su o thi na chunga thu nei tu ni ka van chak tak em haninga tela chuan emi hi ka kaltir hau lawang ma se tu ma hi thu nei kan si lo be se na chau lo chu nei engma kan nei lo emi chu ko in emi ka hmangai che ka tia min nam sonin ai min hmangai to su hmangai tla ka ni to lo hobi kala ka be se tur engma to lo kanu te le doctor te in belai ka she phavek kala ka an be dong to nangpon min kal san to ro nupui te neila ifa te nen hlim takin omru atong chung chuan makti zetin ke en renga wakwa ngal chatin kala be dong ve lo ka be dong don bok lo engpo thleng se ka hmangai tlat don se chuan nangi ni lo chuan nupui po ka nei lo mayang ka ti chuan amin ron kwa nget sawa hobi ka hmangai che ma se khunga yin chu tyang soi su keima wanga irila ra ifangi ipom lo tu chu ka ngai ngam lo ka chunga engpo lo thleng se malam pan ro o keima wanga lungai dewa omlowin chuan nupui te neinga fa in nei huna ka hmingtal hi chuiron putir ve donia ma se tu na chan chuan keima chau min hmangai ro aron tia nang chau ka hmangai che ya nang chau ka hmangai bukang che nupui po ka nei lo mayang ka ti chuan chauti sha takin min ron mela ai hobi ka kalsan hun cha chuan hmangai dangi tong lenga ani chu nupuya nei bokro kemin duat angche hiani duat donia o inupui idua tak ni chu ka van chak tak em ma se ifanu hminga ka hming tani hmang ve ni ro chuan kalom biawang
I mangai na zong I hlandon nia ma se chu mi ma chu ka Damchhung tal chu ke ma chau min mangai ro o chu zoi tial tiala I soi ve ma chu ka mu hil don lo ti mel hia min ron mela tho chua khakin ani I duang chuan le I Damchhung chu ka mangai berang che ka ngoi da ta min kalsanin nupui fanau po neila ka mangai ber thawang che chu min thak sak thei chuang lawang ka tia aron nui ngor dat ami tuiluang chu shu in ka fop zawa khuma chuang ka mu that tir ngal a chaw tak zet ti ka siam chumi kanin biak bak chu ni lengin har to lo re reng khemo te khain oxygen te kan pe a kan the ang kan ti hnuwa December ni li zandar saria khovela ka mangai ber emi chuwa min kal santa ka khovel hi ake chevek ni mai in ka sia ma se athu soi zong te ka sherenga ni ama aya mangai chu ka nei to lawang ma se athil du chu ka te puitling nge yang tin ke intiama ka ke kora min ron chela apa ho tu ang ron ti tu chu ka en thlawang wanga ka ngai tuana achanga in thing harin ka mitui chu ka shuzeu atopna atan ti in kan mangai emi kim kumsom ni pali ti in zia na thlan lung chu ka en lea rosvar in phun te chu ke ena amoi lu tuk chuan karil ruatin na hialin ka sia ti chuan ka fanu emi chu pomin kan ho ta na atop ta